Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob mos thiab tshua, kuv thov caw nej txhua zog rub rooj rub tog los zaum kuv yuav piav ib zaj me kwv huam los yog ib zaj me dab neeg pub rau peb sawv daws tau mloog. Txawm ho hais tias kuv hais tau siab rau nej cov ua kwv ua tij ua neej ua tsav, me tswb me ntsis lawm los qhov no yog kev lus paj huam lus sab sij huam ua si xwb, thov nej zam lub txim pub thiab. Muaj tej cov lus nyob rau kuv hais rau hauv no, muaj tej qhov kuv yuav hais tau tsis tshua zoo mloog tsis tshua zoo nkauj rau peb cov niam cov txiv los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias poj niam deev mev no na. Ntuj puag thaum ub tsis tau ntev los no ces thaum nais phoo Vaj Pov lawv tawg teb tawg chaw xyoo 73 tag, nyob nyob tau tsib lub xyoo twb txog xyoo 78 tom qab no lawm ces muaj ib co Hmoob siab ywj fab ywj fwj hnov hais tias nais phoo lawv yog qub nom qub tswv khiav hla ntuj hla teb mus nyob rau teb chaws Amelikas kuj mus nyob ruaj khov tau noj qab hnav zoo lawm. Ces lawv kuj nyiag kev khiav mus rau Thaib, nyob teb chaws Los Tsuas no ces lawv txom nyem tub nkeeg ua noj ua haus ces lawv kuj ua txuj nyiag kev khiav mus rau Thaib ces mus hais rau Thaib hais tias lawv mas yog qub nom qub tswv, yog nim no nais phoo neeg, yog caub fab, lawv nyob teb chaws Los Tsuas ces Nplog yuav muab lawv tua kom tuag tag, lawv yuav caum nais phoo lawv qab no ces Thaib kuj tsis pom qab yuav ua txoj twg, Thaib thiaj li tau muab lawv coj mus khiav ntaub khiav ntawv rau hauv koom haum ntiaj teb ces Amelikas lawv yog cov uas tuaj ntxias Hmoob ua tsov ua rog ces Amelikas lawv thiaj tau tuaj caij ib lub nyoog loj loj tuaj tos tau 168 tus Hmoob ntawd mus rau teb chaws Amelikas lawm. Ces thaum mus txog rau Amelikas teb ces tsis tau muaj vaj muaj tsev, mus txog teb chaws Amelikas, teb chaws Amelikas tseem txom txom nyem, tseem nyuam qhuav vam meej yam nim no teb chaws Nplog no thiab xwb, tseem nyob tej niag hav zoov hav tsuag dog dig. Amelikas coj ib co ntaub tuaj npawj rau lawv ua rub tsev kaum ua dog dig nyob. Ces muaj ib yawg muaj ob tug me nyuam, tus poj niam mas yog poj niam Hmoob, cov Hmoob ntsuab uas zoo nkauj, zoo nkauj cuag Hmoob ntsuab ntag. Ces tib tug loj siab ntshua caj soob xais ho kav liam tom txig kawv hniav luag ntxhi hniav dawb paug, ntsia sab twg tuaj los yeej xav caum qab, saib xub ntiag mus los xav puag, saib pob tw mus los xav khawm ntag. Ces nim no Amelikas tuaj ntsia ntsia, ces Amelikas nas thwm cov poj niam thiab cov me nyuam yaus tshaj, ces Amelikas txawm tuaj nyob tau peb nyuag hlis lawm ces Amelikas txawm tuaj hais tias, Ua no na, nej yog Hmoob mas kuj yog ib co neeg uas ua liaj ua teb xwb, ces tuaj txog peb teb chaws no ces peb tsis pub ua liaj ua teb lawm. Ces yuav kom sawv daws mus ua laj ua kam, ces tus nyiam hais tias mus kawm xaws tshuab, tus nyiam mus kawm ua teej noj teej haus, tus nyiam mus kawm ua dab tsi los peb yuav qhia rau kom txawj es thiaj tau coj los ua nim no pab rau cuab yim neej kom txhob txom nyem no ces lus Amelikas los tseem yuav xav kawm thiab lauj. Leej twg ho xav kawm ntaub kawm ntawv lus Amelikas los thwm tias peb mam ua nim no ua cov coj mus kawm kom txawj kom paub. Ces lawv tuaj li tham li ntawd ces lawv txawm nim no xaiv ib co ua huam nab. Cov huam nab no mas yuav tsum yuav cov uas ua ncauj kab keem, cov uas nim no niam zoo niam tsev uas tab tau tej phooj tej ywg, yog hais tias nim no txawj tham lus es pov puag tau tej phooj tej ywg na. Ces lawv txawm tuaj nim no hais li ntawd ces lawv tuaj xaiv tsa tau yawg ntawd tus poj niam ntawd lawm ua ib tug niam thawj coj ntawm pab ntxhais ntawd thiab ntag. Nrog Amelikas dawb Amelikas dub ib nqag ib nqag mas ua laj ua kam nrov rig rub rau no ces thaub ces mus nyob tim no mas kuj muaj hnub qub coj, kuj yog nais ko laus nes ko laus laus thiab, tab sis mus txog Amelikas teb ces yog cov niag dev liam txwv ib lawm xwb ces Amelikas tsis saib tsis xyuas lawm ces Amelikas coj poj niam mus hauj lwm lawm xwb ces npaj no ces mus ua kam ces nci ntaj nci ntuas nrog lawv lauj. Ces thaum xub thawj mas kuj li zoo thiab, mus mus los los ces muaj Ib hnub ces zoo caij nyoog ntag lauj. Thaum ntawd os, kuj mus mus ntau hli ces kuj txawj tej lus Mis Kas dog dig, txawj hais I love you, you love I thiab ntag ces npaj no ces nim no tus poj Hmoob ntawd mas mus ua hauj lwm nrog ib tug nplev khej dub dub, cov dub dub uas hauv pliaj cau nyo cuag cov liab twm hawj liab txuab zaum saum hauv tsua, zaum hauv tsua koj pom luag mas pom cov hnyiab dawb dawb ntawd xwb ntag na. Ces yeej hnov tej laus ib txhis cav hais tias cov Mis Kas dub no mas qau loj thiab qau ntev heev, tau deev mas zoo siab tiag tiag li no ces tus poj niam ntawd yeej ua hauv siab nruab siab yeej muaj qhov uas xib tsuv mus rau qhov ntawd los yog tias fav ywj fab ywj fwj mus rau qhov ntawd xav sim ib zaug seb mus cas thiab no na tus poj niam ntawd. Ces nim no muaj ib hnub ces tus poj niam ntawd txawm mus ua kam ces txog hli ces cov nom tswv Amelikas txawm hais tias, Ua no na, hnub no txog hli lawm ces uas yuav kom nej cov niam thawj coj ib ob tug nrog uas peb mus lav txhuv noj, mus lav nqaij kaus poom noj, mus lav ris tsho tuaj rau tej me tub me nyuam neeg zej zog no mas xav kom tau nej cov huam nab ib ob tug mus thiab na, nrog peb mus nqa puag tom uas nim no Nees Yauj tuaj. Ua li los ua. Lawv thiaj li, niam niam huam nab na thiab peb tug ntxhais Hmoob thiaj li nrog cov Amelikas ntawd nce tsheb ces nrauv vwg lawm. Ces lawv pais ib hnub tsaus ntuj xwb zws ces sab heev lawm ces pw, ces mus pw npab phav ces hais li ces kuj nyias pw nyias los mas. Pw nyias ces tus poj niam ntawd ua cas tus nplev ntawd lub siab los yeej tsis ywj fab ywj fwj rau tus nplev ntawd ua cas tus nplev ntawd mas yog ib tug uas hais lus mos mos, hais lus zoo zoo ho yus tus txiv mus qhov twg twb tsis nqa yus ho tus ntawd mas txog nqis tsheb los niam muab yus puag lias nqa tso hauv av ho nce tsheb los mas muab yus puag lias nqa rau saum tsheb ua zoo zoo ces muaj tso nyiam tus nplev ntawd tsawv thiab ces ib chim tos peb tug niag ntxhais hluas ntawd tsaug zog ces niam pog mas maj mam ua miv lub sawv mus qhib qhov rooj ces ncaj qha mus khob khob nplev qhov rooj ces nplev los tsis kav lub siab yeej fab ntuv rau nws los lawm ntev thiab lauj ces nplev yeej tsis tsaug zog thiab lauj. Ces niag nplev khej ntawd qhib loo qhov rooj saib na, cawv, ua cas yog niam pog ua me pa mas kub lug sov sov, nplev rub loo tes nkag plho kawg nkaus qhov rooj ces nplev npuav nkaus qhov ncauj ces tsis paub hais li lus. Pa hlob pa yau ho nplev muab nws hle tsuag tsuag khuab ncaws tag nrho ces muab nws noj mis saum npuav qhov ncauj ces maj mam thau qhov ncauj los noj mis ces noj sab noj sab ces niam pog mas kua paum los si daub si dug lawm lauj. Thaum ntawd ces nplev muab nws tsaws loo rau saum txaj ces nplev tshwb loo nplaig pem lwg pem xub ntiag pem mis pem los rau nram kwj paum ces nplev ntxais nrov ntxej yaim paum yaim ple ces tiam neej no cas yug los nyob rau rooj teb Los Tsuas no mus txog rau tid tus txiv txiag tus thaum twg tus txiv yawg loo tiab ces pheej tsij tib rab niag xem qees rau xwb es cas tsis qhav li no. Nplev yuav muab yaim mas ko taw kauv cuag cov niag npua vom ib xwb zoo nyob dhau. Ces ua zoo siab kua los tau ces maj no ces nplev thau loo nplev rab los ces hu tib rab ntev ib dos nrig phau ho kheb khiav qua mas loj tsis loj ob tau pov nkaus li lawm hais. Nim no ib khawm tes tsis tag ntag tib rab mas caj dab mas cuag cov caj dab nab qas ib xwb ntag, ua thi zis xwb ntag ces nplev nto loo qaub ncaug rau pleev kiag me ntsis rau taub hau ci nplas cuag cov niag txiv pom leej kaus nyob teb chaws uas Los Tsuas es lawv cov pom leej kaus xiav ntawd ntag tib lub xiav lus cuag cov noob qes qaib, raum qaib xiav nqaij ib xwb nplev twb nkaus rau ob ceg teb doog teb doog ploj ntais nplev yav rau mas ntuj sim neej no mas ntiaj teb mas ua zog koog ho kiv pes lees npaum nkaus li thaum Nyab Laj tshoob phom loj tuaj rau Looj Ceeb es nroog Looj Ceeb tawg ntawd xwb lauj. Zoo tsis zoo mas ko taw mas kauv tag mas ntuj ua pa hlob pa yau ho, tsuas yog ntsaj ib zaj ib zaj npaum nkaus li uas nim no niam xov xim lawv mob plab zaj es ntsaj xwb. Ces nplej ob caw qia ob caw qia ces nrov ntwg phev rau pem thiab ces npaum nkaus li lawv tshoob phom loj tom uas Xeev Khuam tuaj rau Looj Ceeb xwb mas no mas niam pog mloog niam pog pob tais leeg tu nrib nrhawj. Tiam neej no qhia tsis tau li, tus poj Hmoob ntawd qhia rau kuv mas zoo siab tshaj plaws li, yus lub paum yug los ib zaug neeg es ua ib zaug neeg es tau rab qau loj coj los deev es ua nws leeg tu nrib nrhawj ua nws zoo kiag yus lub siab mas sim neej no yog qab siab hlo mus ua rau yus tus txiv noj lauj. No ces ua hmo ntawd hais tias ua tsib teg thiab no, hmo ntawd heev kawg thiab no. Ces tag kis lawv pais lav txhuv los txog mas niam pog mas zoo siab heev, luag ntxhawv ntxhi rau tus txiv ho hais lus mos tas tas rau tej me nyuam tias, Koj niam, koj mus tom nroog los, koj mus pom teb pom chaw cas koj niam luag, peb mus Amelikas mas qhia kev ua neej rau peb mas tias tom ntej peb lub neej yuav zoo nyob npaum ub npaum no no mas peb mas zoo siab tiag tiag li mas no mas tsis nco teb chaws Nplog tsis nco Looj Ceeb Xeev Khuam li lawm, peb mas rau siab ntso nyob rau rooj teb no mas yuav zoo tshaj lawm. Ces nim no niag txiv tsis paub lauj, ces suav txij ntawd ces niag poj niam txawm pheej pib mus deev niag nplej ntawd ntag lauj. Ces nim no niag poj niam pheej tab mus pib deev niag nplej ntawd ces pheej deev pheej deev ces muaj ib zaug ces nplej deev deev swm ces nplej txawm nco heev thiab lauj, ces sib swm heev lawm. Muaj ib zaug ces nplej khe ntawd teb tuaj txog tsev. Ub, cas niag txiv tsis nyob, niag txiv tseem mus cuav zos lawm ces nplej cia li muab nws qhau loo rau ntawm txaj ces nplej muab yaws loo tiab tib tug niag pim ntxi lus ntawd ces nplej muab noj mis tsuag tsuag yaim npuav qhov ncauj tsuag tsuag ces nplej thau loo qau rau ntua teb nplhawv nplho nplhawv nplho tab tom sam co thawj keeb ntawd tsis tau tiav ces niag txiv pom nplej lawv tuaj tsheb tuaj ces niag txiv xav tias ntshe Hmoob mas niam qhuas phub hav phub hav ces muab nplej zeem ua ib tug phub hav thiab ces xav tias phub hav tuaj phub hav yuav nqa tau nim no khoom tuaj tuab cas niag txiv dhia ceev ceev los xauj no ntsia dheev tim txaj lub tsev ntaub tim no ho, ua cas poj niam pw tib tug nrhab ceg kus ho tsuas paub tias qhov ncauj mas rua hauv qe ho qhov muag mas nrhab tas li. Tsis paub hais tias khawm nplej mas rau tes rau taw mas vom tag ho khawm nplej nrab qaum mas qhav tas tas ho nplej rau siab ntso caw qia ces niag txiv npuaj teb ntaug tawb tas siv mas laj qa pis tlo ho koj cas tseem muab kuv poj niam deev thiab. Nkaus loo riam ces siv siab Hmoob tawm plaws tam sim muab niag nplej nws hno txawm yuav hno ces ua lawv hu kiag nais Koom Txoos Vaj thiab kaus laus nees kaus laus laus Ntsuab Tuam lawv nrov ntig ntwg tuaj txog ces lawv ua cas koj ho yuav nim no muab niag Mes Kas koj tua. Tsov tom no luag tias muab tub sab muab kom tau npab, muab pleev nkauj nraug muab kom tau saum daim taw plab. Kuv los pom dheev kuv niag nplej no tseem muab kuv poj niam txiag fab fo ntawd thiab hno tua hnub no pov tseg tsis ua neeg nyob li lawm. Kuv lub neej no ces chim siab dhau lawm. Twb hais tias tsis tuaj tsis tuaj rooj teb no no nej pheej yuav kom tuaj, tuaj txog no lawv txiag yus poj niam yus ntsia ntsoov chim no tuaj ntag. Ces lawv muab yawg khawm nkaus lawv tsis pub yawg tua li ntag, muaj caij mas tham no ces yawg chim yawg siab tas tas mas yawg mas quaj ib zaj ib zaj npaum nkaus li uas lub caij ntuj qhib tshiab es ntuj xob nroo xwb lub ces qhov muag nce ntshav tag chim tiag tiag tsis pom qab yuav muab txoj me siav khi rau qhov twg li. Ces lawv muab hu mus nce xam ces coj mus hais ces nom Mes Kas hais tias, peb txoj cai nyob rau rooj teb no mas tham rau nej cov Hmoob hais tias leej twg tsis txaus siab los rov qab na, ho leej twg txaus siab los kuj nrog peb nyob. Peb no mas yog koj tus poj niam ntawm koj ko taw los yog tias txaus siab thiab nyiam tus tod lawm ces txawm ua ntxeev ua ntxi ua ua pim lwj tawg tag los peb tsis hais na, vim muaj cai sib luag. Yog tias nej yuav ua nej txoj cai li nej mas nej txhob nrog peb nyob, nej rov qab. Thaum ntawd peb tsoom kwv txiv neej yawg Hmoob thiab yawg peb mam tig nco lub teb chaws Los Tsuas, mam tig nco peb lub neej qub qab, mam nco puag pem Looj Hej, Xeev Khuam, xa haub xa nwam tej, peb mam nco peb vaj peb tsev, lub me tsev vov nqeeb, lub me tsev yus tus me qhab nthab dai, ob peb me sawb nqaij, yus lub me cooj qaib, nim muaj ob peb tug me lau qaib sam, mam nco yus tej me chaw mus tua nas tua noog, mam nco yus tej niag zaj niam tub es nyob hauv vaj hauv tsev, mus los sawv daws txawj sib hlub, es mam nco txog lub neej uas yus mus tua tau nas tua noog los poj niam ua tsuag tsuag hmo noj tag, yus nce txaj nrog poj niam pw, plhws poj niam me tes me taw, kov poj niam tej me pauv, mus mus los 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 nim tsis muaj leej twg nrog yus kov es txoj me kev cai vaj huam nim sib luag, peb Hmoob nim txawj txawj coj, mam tig nco ces pib nco xyoo 98 ntawd los txog rau xyoo 2019 no lauj, thiaj li pheej nco nco lub teb chaws Los Tsuas mas yog tsis yog nco lub teb chaws Los Tsuas ho yog nco txoj kev cai ywj pheej na. Mas kwv tij neej tsa, sim neej no khib neeg tshaj plaws ntiaj teb no, tej niam tej txiv raug Nyab Laj Nplog muab tua puv toj puv pes, raug kev ploj kev tuag sib rub sib nias twb tsis khib npaum poj niam mag nplev khej nplev dub txog ib qau lawm. Mas tham no rau nej tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws nrog paub nrog hnov na, niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Muaj lus ua tsaug ntau ntau. Txawm kuv ho tham tau tej los hais tias, ub, siab siab rau peb cov Hmoob ib txhia lawm los zam lub txim pub thiab, rau qhov qhov no yeej muaj tseeb tseeb tsum tsum tiag tiag nawb mog.